Nyob zoo na, ob hnub no ces peb cov zaub tawv tawv paj zoo nkauj li no xwb. Cov no ces yog cov ntsis taum mog na. Cov ntsis taum mog ces tawv tawv paj mas zoo nkauj tshaj plaws li no. Cov no yog cov ntsis taum mog Hmoob na, ces ua noob na mas siab siab tawv tawv paj li no na. Cov no siab siab heev li na. Zoo kawg nkaus na, cov ntsis taum mog no yeej tsis rau chiv li, tab sis mas nws zoo tshaj li os. Rau chiv rau tseem tsis zoo thiab na, rau chiv ces caws tag li cov niag nram no na. Ntsis taum mog tsis nyiam chiv na, rau rau ces caws tas li cov niag sab nram no li na. Cov ntsis taum mog no mas zoo nkauj tshaj, ntsuab xiab, tawv paj liab ploog mas tshiab tag zog. Ob hnub no ces zaub tawv paj tag li no li na. Zaub laus tag tawv paj tag tej pem no los nra paug, lub tiaj twg los nra paug xwb na. Tej me hav zaub no mas los laus tawv paj tas li os. Zoo nkauj kawg nkaus li na. Zaub tawv paj tag li lawm. Tiag tiag ces cov zaub no ces twb muab rho pov tseg tab sis tsis tau khoom tuaj rho xwb na. Zoo nkauj heev li os. Tawv paj zoo nkauj tshaj li os. Ob hnub no na. Zoo nkauj heev li na. Tej pem no ces laus tas tawv paj tas ces cia ua noob xwb os. Cov no yog cov taum mog dawb, taum mog dawb tsis tshua zoo nkauj heev na. Nws qhov no tsis caws, cov nram qab no caws, caws caws na, ces muab rau chiv na ntau zog lawm na. Zoo nkauj lawm, me paj no, zaub no na. Thaij paj zaub me no rau nej saib na hais tias caij no peb tej me zaub mas tawv paj tag li no lawm. Ces los rau sab nram no ces cov me dos no los tawv paj tag, laus tag, cia ua noob xwb na, tsis zoo noj na, cov no tsis qab lawm, nws loj dhau heev lawm na cov no. Ces tab tom pib ua ib co phav npoob lawm, txog caij phav npoob ces pib ua ib co phav npoob lawm, tab tom tuaj zom zaws zoo li no na. Cov no ces yog cov zaub caws na, zaub caws Meskas na. Kuv rov qab ua lawm cov zaub caws ntau ntau li no dua lawm na. Rov qab ua lawm cov zaub caws zoo nkauj li no dua os. Xyoo no ua lawm ntau tsawv na. Tsam no rov qab ua lawm ntau li no lawm. Cov pem no yog cov zaub rooj ntev zaub dub na. Cov no mas yog neeg txawv teb chaws lawv noj xwb na. Peb tsis noj na cov no, peb tsis xis. Lawv coj mus zom ua kua txi xwb, peb tsis tshua zom ces peb tsis noj nws na cov no na, ob hom no na. Cov no zaub caws zoo nkauj tshaj li na. Tej tsob no mas siab siab txij nkaus qhov hauv caug na. Cov no yog cov xub cog, cov no yog cov cog ua tom qab no nyuam qhuav pib zoo nkauj li no. Zoo nkauj tshaj plaws li os peb cov no na. Ces los mus rau nram no, ces kuv cov zaub suav tawg paj na cov no na. No cov zaub suav na yuav cia tawg paj ua noob na. Cov zaub no mas tsis tshua lam tawg paj li thiab na. Tawg paj los tau noob tsawg tsawg xwb hom noob no na. Cov no ces yog celery os, celery na cov no. Cov no ces zoo yam zaub txhwb thiab tab sis kuj tsis yog thiab. Yog Thaib cov khwj tshaij no cov no. Khwj tshaij tiam sis Meskas, teb chaws no lawv hu tias Chinese celery no na. No na. Ces ua laib ntau ntau li no ces neeg kuj yuav tsis tas li thiab. Thaum ua tsis laib mas lawv mas yuav yuav li thiab no na, tab sis thaum ua tau no kuj tsis muaj neeg yuav li thiab. Tsob no ces kuj yog ib tsob taub thaj na. Txhua xyoo ua taub thaj tsis tau li na, tab sis xyoo no kuv txiv kuj cog lawm ib tsob no ces seb puas tau noj na. Tsev tsam tshav kub kub los ces nws ho kub hnyiab thiab yom. Txhua xyoo ua ces kub hnyiab, thaum no es ho tuag tes tag li lawm thiab no, tab sis mas ces seb xyoo no puas tau noj. No ces yog peb tej me txiv lws suav nws tuaj xwb na. Nws tuaj nws ces tu ces cia li de noj xwb. Tej av no mas koj cog mas khoom zoo tshaj plaws na. Los rau pem no ces kuj yog kuv niam pog lawv cog zaub thiab na. Cov zaub ntsuab tab tom mos mos zoo hauv xyaw nqaij noj kawg li na. Ntxim qab cov no twb tsis ywg li os. Cia li muab zaub tseb rau hauv no tuaj xwb mos tshaj plaws na cov no na. Cov hav pem no ces yog hav pum hub nkaus xwb na. Peb mas ua pum hub ntau tshaj plaws li na. Cog tau ntau tiag tiag li os xyoo no na. Plas niag no puag tom ntsuab xiab no ces yog hav pum hub nkaus xwb os. Pum hub li pum hub xwb. Ces hav pum hub ntau tshaj plaws li xwb na. Cog tau ntau thib ib li na, thib no na ces ho muaj tsis tas li lawm thiab. Ces ua phab ua pheev no xwb los muab cog kom teb txhob fab xwb na. Ntau tshaj plaws li lawm cov hav pum hub no na. Lub tiaj av tom no tag nrho los mus rau puag tom pom qhov dawb dawb tsheb khiav khiav tod ces yog los mus rau tom kev no ces yog kuv li tag nrho xwb na. Tab sis kuj ua tsis tag thiab vim tias dej tsis tshua txaus ces kuj tseem tseg me ntsis me ntsis thiab ua me ntsis ntawm no ib nyuag koog ntawm qab tsev no xwb na. Ua ib nyuag koog no mus rau sab tom lub tsev ntsuab puag sab tod ib nyuag qhov xwb. Ces peb kuj ua teb tsis thoob thiab, kuj tseg me ntsis nyob rau ntawm nruab nrab no, muab noj muab haus thiab tau noj tau haus thiab tau chaw nraim tsheb tej thiab na. Ces pem no yog kuv ob lub tsev os, ob lub tsev na, ob lub tsev, lub tham dej los rau lub tsev tsheb no na. Nyob twg ntawm koj li vawv? Ces lub tag paj tag li lawm ces xyov mus muab zaub de coj los ua zaub qaub na. Cov zaub ntsuab tawg paj los muaj, zaub paj los muaj tawg paj laus tag li lawm os. Ces tsis muaj zaub dab tsi li na. Me no ces muaj cov zaub no na, rov qab cog lawm cov zaub txhwb. Tom no luaj no thiab na, tej zaum nyaj ib ob vij saum no kuj tau de thiab. Rov qab cog lawm cov xav lav me me li no dua thiab. Ces cov no na, zaub xav lav na, vij no yuav muab hlais kom tag na, hlais kom tag cov zaub xav lav no na. Zoo nkauj heev os, cov pem no ces yog cov ua lawm ib qho nyuag nyuam phav ka nas. Cov no ces yog phav ka nas na, tab tom mos mos, tsa ntsuag zoo nkauj, ntshe txog hnub Friday ces ntshe laus thiab lawm. Yuav tsis tas ces ntshe yuav ua ntsuag loj thiab os. Zoo nkauj heev li os cov no na, zoo nkauj na. Thaij tas thaij dua, thaij tas thaij dua. Tej me zaub no mas zoo nkauj, twb yuav txog lub caij dua ces muab thaij cia tau saib na. Lwm xyoo peb rov qab los ua laj zoo nkauj no ces muab thaij no cia tau saib. Lwm hnub peb rov qab los ua laj ib co zoo li no dua peb mam li rov qab thaij rau nej saib na. Txog zaum los yus ua cov zaub qub xwb ces yus muab thaij tab sis muab thaij cia tias ib xyoos no yus ua laj ib phaum zaub no na. Ces lub hav no ces yog hav zaub na. Thaij li no me no rau nej nrog kuv saib xwb os, ces kuv ntshe yuav tsis muaj cov zaub no ib ob hlis saum no ntxiv na. Ces yuav muaj li no yuav rov qab txog lwm xyoo mam rov qab pib ua dua na, lub ob hlis ntuj peb mam rov los cog cov zaub no dua. Thaum no ces cov no laus tag ces yuav ua tsis tau zaub dab tsi, yuav mus cog dej cog taub na. Yam no lawm tod na, ces mam li sib ntsib nej dua. Ua tsaug nej ho los pab saib thiab ho los nrog kuv yuav kuv cov zaub thiab pab saib kuv cov zaub na. Ua tsaug sawv daws cov tuaj pab pab yuav kuv tej zaub thiab na. Es nyob zoo na, mam ntsib nej dua rau lwm daim video na.